Silakan. Silakan, Teungku. Okey, good. Okey. Ka watèe keu lôn nah. Good. Jadi kan, meunyoe cerita ukeue dan nyoe lagèe peugah lé Teungku Excel, lôn sepakat. Cuman tanyoe bèk gadôh sejarah, karena sejarah nyan, nyan kan cerminan saboh bangsa. Meunumat dalam perjuangan adalah sejarah. Karena negara nyan memiliki sejarah peradaban kan. Nyoe bèk keusan uroe nyoe tapeutuwoe sejarah, tajak cok sejarah gob nyang ka 80 thôn peurunoe bak rumoh sikula. Sampai uroe nyoe ka sesat dum lam rumoh sikula, nyoe keu lôn. Tapi bèk neukheun lé ureueng droeneuh treuk. Jadi kalimat pernyataan-pernyataan lôn nyoe kon punishment, tapi nyang lôn peugah nyoe kenyataan menurut lôn. Bèk teuh pike lôn hana labu laén lagèe geupeugah lé Teungku Presiden Paseu bunoe. Peusalah nyoe, peusalah jih, beuntur nyoe, beuntur jih. Nyan kan tergantung ureueng deungoe kan. Ilôn pih hana lôn paksa. Ketika lôn kheun Teungku Pancasila, nyang merasa silakan, nyang hana merasa urusan lagèe tanyoe picrok bui. Kheun Teungku Pancasila, nyang merasa. Oke, teuhami Teungku Abdul Rahman. Jadi, nyang merasa, nyang hana merasa peue kon, teuma. Man meunyo nyang merasa memang beungèh, lagèe takheun cuak, pada kheun. Kan na tatanyoe ureueng, Teungku Pulan, Teungku Pulen, cuak di gampông Pulan. Nyan hanjeuet, nyan fitnah, hai tabuktikan tanyoe treuk. Tapi watèe tapeugah saboh pemaparan, peulom untuk menuju sebuah kemerdekaan nyoe, peureulèe takaji mandum nyan. Termasuk peue nyang terjadi tindakan kebiadaban Indonesia, program jih. Memang gèt meunurot ureueng Aceh sabab ka ijok pèng. Man ka ijok pèng, soe peugah hana gèt. Dijok partai, yue peudong kanto partai, karena 2/3 kabupaten harus ada kantor partai lokal. Syarat jih maksud. Man pane pèng geujak sewa kanto. Ijok pèng kan? Man watèe tapeugah lagèe nyan, ka peugah takheun keu ureueng. Kiban cara tapeugah haba man? Payah tapeugah haba ngon leumo, dak takheun keu leumo. Payah tapeugah haba lam gunong ideh sidroe watèe peugah rumoh treuk. Na nyang kheun lom uroe nyoe. Nyoe peugah lam TikTok, igoe tamong lam PBB. Nah, karena tanyoe lam TikTok, hana tamong PBB, lam PBB, hana lam TikTok, kan simpel that. Jadi, bèk na upaya uroe nyoe, tapeugah justification ikheun, justification ya kan. Seakan-akan tapeubutôi haba geutanyoe, talakèe pengakuan gob. Nyoe hana ata nyan. Nyoe dalam TikTok nyoe ekstrakurikuler nyang lôn pahami beuh. Teumpat tanyoe meurunoe, peulom nyoe deungon kecanggihan dunia uroe nyoe. Tanyoe saboh sapat uroe nyoe ka meusaboh lam Komal Teungku Ziam. Geubri watèe deungon segala bentuk penghormatan. Ha, jadi uroe nyoe geutanyoe bèk talakèe kepuasan bak gob, bèk talakèe, peue kheun legitimate ikheun pengakuan bak gob. Hana peugah ju bèk, peue kheun mantong nyang bèk tahina kan. Tetapi ketika lôn peuleubieh pernyataan, awak gob udép, Teungku Pancasila, nyan urusan lôn nyang merasa beungèh, berarti nyan Teungku Pancasila nyang beungèh. Ha, berarti hana payah lé kan, kan terpancing geukheun. Pakon sipa-i kheun pemberontak keu ureueng Aceh. Makar, pemberontak. Peue hak jih jak kheun keu geutanyoe? Nyan hana soe debat lagoe. Ha? Pakon hana idebat, ha, pakon nyoe maka malam baroe lôn peugah, atau baroe coro Teungku Zia. Ci uroe nyoe sigoe tabalek arah. Ha? Takheun keu sipa-i, pakon jih jak reupah nanggroe geutanyoe, pakon beuhe Soekarno sampai cuco jih berkuasa di Aceh. Pakon hana talawan nyan, katanya. Ha? Pakon tapersoalkan wali ka geumenyerah, wali ka geuteken damé nyoe ka nyoe, keupeue hana peureulèe jak peugah nyan lé, ka lupakan nyan. Cit ata hana beutôi nyan, menurut lôn tapi. Meunyoe tamumang huköm Aceh Merdeka. Karena na perspektif droe teutanyoe. Na kajian droe teutanyoe. Ye, ipa-i pih lagèe nyan cit. Ci pakon hana soe gugat uroe nyoe. TNI peutamong ka nam batalion, pakon seungab. Malah ijak teungku-teungku Pancasila jak peusijuek lom. Nyan beungèh watèe tapeugah lagèe nyan. Nyan nyang ka geubenturkan ngon ulama, baik nama-nama cerek ka tapeugah ulama. Dan glira. Ha, meuteupeue sapeue tangon nyang tiep uroe peudeupat. Alah, tapeugah nanti pike tanyoe jih that. Atai peurunoe lé sipa-i. Sampai lawan-lawan sipa-i, ya pak, ya pak, ya pak, hampir 40 thôn ya pak. Dari jabu dau beureh-beureh pusa, uroe nyoe ka lahé uda, muna, MPU ipajoh gaji lom, watèe tapeugah beungèh. Sampai takheun ureueng kan. Jadi poin jih uroe nyoe, meunyoe peureulèe Aceh nyan merdeka, mumat ngon ideologi Islam Aceh. Bèk lé jak peudeupat ata program sipa-i. Pakon Yugoslavia bubar, jeuet keu limong boh negara sigoe. Ha, pakon bubar Uni Soviet jeuet keu 16, 15 boh negara juga. Karena awaknyan sepakat. Ketika bangsa Aceh ka sepakat dengan ideologi Islam, hana dawa lé. Nyoe masalah jih, Islam saboh di Aceh, tapi dipanco lé sipa-i. Karena na Islam bangsa Aceh nyan idong rot sipa-i. Jeuet keu cuak, jeuet keu milisi, ipeudong partai, partai lokal, partai nasional. Ha, lôn cuo watèe bacut nyoe. Lôn nyoe lheueh nyoe lôn treun nyoe. Ha, ka? Jadi, Teungku Jia, neubi watèe that keu lôn, lôn closing, tabaloe harôh lôn treun. Jadi, bèk na keusan uroe nyoe. Oh, jeuet ya, jeuet dah. Lôn sabar lôn treun lheueh nyoe. Meunyoe meusti Teungku Syeki mantong jeuet keumain. Kabeh watèe, closing habis-habis. Habis-habis. Wo, mak. Gawat, gabuk. Ba, neusabar Pak Pres, nyoe sabar-sabar Islam Aceh. Neusabar. Neusabar, Teungku Agam. Neusabar. Tan na pajoh, tan na pajoh kaméng, kaméng cu dah. Nyang peugah abang ulôn nyang keu closing. Meuhai dua lé, tadi juga deh. Udah, man. Oh, göt, terima kasih nyang lagèe nyan, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Lanjut lagèe nyan cit. Lanjut, Teungku Agam, lanjut. Tadi Bang Zia, ka habéh watèe sabai lé. Lanjut. Ah, mungkin Teungku Rahman deungon peugah jih meunoe, Teungku Zia, beuna keuadilan cit. Hanya tu. Oh, göt, göt, göt. Terima kasih, bah. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, bak ureueng droeneuh mandum. Terima kasih Teungku Jia, terima kasih Teungku Excel dan Mamadu ureueng droeneuh. Bu Presiden, bèk beungèh-beungèh. Bèk pajoh kaméng cu ngon riek darah. Ha, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, leubeh kureueng. Meunan cit keu Teungku Rahman, Teungku Ayah Muharam, Teungku Mobil, Teungku Iqbal mandum. Memang raja pengual. Awak di sini. Assalamualaikum. Bunoe cukup lega ka? Bukan bunoe lé. Allah. Benteng lé, duek lé. Aja Bang Zia lanjut. Oh, na permohonan nyoe Teungku Agam. Neubi watèe droeneuh bacut Teungku Agam. Rasa hana jih sagai. Peugah keu gob hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, hana kheun meunoe, hana kheun meudeh. Abah, abah meugeunyieng lé. Neusabar, Pak Pres. Nyang keudroe sagai kheun, nyang keudroe sagai kheun, Pak Pres. Neusabar. Jadi, sepakat lé geutanyoe mandum. Agam, agam, jadi rinong janji dah pakai yang batu, hana yu. Sabar. Tapi, dikala Teungku Haji Fadlun mencela Teungku, nyan hal adalah saboh motif nyang teungoh geulakukan lagèe nyan menghancurkan agama Allah. Tanyoe jih terutama untuk tapeurbaiki lé-lé, tapeurbaiki agama, baru peureulèe nanggroe. Dikala geutanyoe ka na agama, nyan baru ka tatu'oh cok nanggroe. Adak buet peue barang ka peue tapeubuet. Teukeudi taneuk peubuet, taneuk mat beudé, tatu'oh huköm kiban tapoh ureueng bèk sampai desya droe teuh. Dan sepanjang abad sabe-sabe neukheun keu Teungku, nyan hana jalan untuk menuju merdeka, nyang na menuju malapetaka, geugom paleuet lé gurèe-gurèe. Silakan droeneuh ingin merdeka, sepakat seunang geutanyoe, ci ingin merdeka. Tapi wujud pembicaraan geutanyoe na han manfaat watèe takheun nyan, nyoe kira-kira meusaboh ureueng bagaih droe merdeka. Nah, inan mantong kewajiban lôn, hana dosa di antara geutanyoe mandum. Luar biasa. Teungku Jia, nyoe ka payah lôn jaweueb keuteubut nan lôn. Jeuet kan? Oh, jeuet, jeuet, silakan. Jeuet. Teungku Haji Mabrur. Nyoe watèe lhèe-lhèe menit sapo teuk, ka sapo lé. Silakan, silakan. Teungku Haji Rahman nyang lôn peumulia, jroh that nyan bahasa droeneuh. Cuman beuneuteupeu, ha, di droeneuh. Ya, geutanyoe hana teuupat pribadi ureueng. Nyoe kan jelmaan pernyataan ketika Teungku nyan hana lé geulawan Pancasila, ka geupajoh gaji bak Pancasila. Óh lheueh nyan igan nyan hana geuturi teuh peunjajah di Aceh, geukira di Aceh nyan baik-baik saja. Meunyoe baik-baik saja Aceh nyan hana rôh darah ureueng di Aceh. Hana geupeunyata Aceh merdeka lé Teungku Hasan, Buloe Hasan Kubu geuh. Nyan harôh neupahami, bèk neukira Teungku nyan lahé lam syeuruga dan na geumè kunci syeuruga nan 2 ton jak bagi-bagi keu ureueng droeneuh. Nyan harôh neupahami Teungku Abdurrahman, Buloe Hasan Kubu ni pi droeneuh. Eh, salah. Jroh Teungku agama Allah kan? Jadi, bacut-bacut, bèk lé. Lôn watèe labeh, droe hana neugunakan watèe meunoe. Watèe labeh. Watèe, watèe Teungku Rahman, teunang droeneuh. Bèk-bèk jih droeneuh. Jadi peukara geupeugah Tahina teungku, tahina agama. Kan persoalan agama di Aceh sehingga diisukan agama, geutanyoe dipeupake dengan cara-cara agama. Agama di Aceh nyan ka kafah sigohlom ditamong penjajah. Jadi uroe nyoe diisukan agama, diadu domba ureuëng Aceh melalui isu agama, tapi substansi antara penjajah dan kemerdekaan nyoe gadôh substansi jih. Ha. Karena Indonesia negara baru dan pendatang haram di Aceh dan penjajah di Aceh. Peurusan Islam, bangsa Islam Aceh nyan 100 persen Islam. Pakon uroe nyoe terpecah-pecah gara-gara penjajah, kon gara-gara bangsa Aceh, kon gara-gara kalimat lôn. Nyoe beuneuphom droeneuh Teungku Rahman. Saban neuseubut nan lôn meunoe kan, payah lôn peujeulaih tanyoe. Bék keusan uroe nyoe, di teungku nyan lalée geuh bak di dayah watée geujak meuseujid teusat geuh. Geukira geuh baik-baik saja Aceh nyan. Hana geuteupeue Aceh ka jeuet keu propinsi termiskin, dipeue meutem paneng bangsa Aceh, ikanyan seb na ijok-ijok ija krong saboh. Jeuet ijok mata brok saboh, ka jeuet meunan. Meunan neukira droe Teungku Rahman kon. Itanyoe kon tahina teungku, tapi ingat teungku nyan bék meuramah lam tumpok dan tong ék Jawa nyan. Jadi harôh geupeugét cit gobnyan, geucok cit bacut tanggong jaweueb gobnyan Teungku Rahman. Bék cuma lalée geupeubeuet aneuk miet inan, galée geuh ngon boh seudeukah. Lalée geuh ngon proposal. Ka seb lah 80 thon. Karena Indonesia nyan pendatang haram dan hana hak jak duek i Aceh nyan. Bék gara-gara Teungku Pancasila meuramah generasi. Di sinoe keuh tabuka kotak Pandora nyan, nyoe harôh neumuphom. Maka droeneuh bék menjadi korban politik Pancasila, sehingga Teungku nyan menjadi korban politik Pancasila. Meunan Teungku Rahman, mudah-mudahan beumuphom politik beuh, bék buta amatir politik nah. Lôn seue bacut treuk, nyan peue nyang neusampaikan lé droe mengenai perjuangan, oke. Tapi dengan sesuai keadaan nanggroe uroe nyoe, mekanisme medan keadaan uroe nyoe, persoalan Teungku, uroe nyoe nyang peubuet perjuangan, nyang peubuet fi sabilillah tok Teungku. Gobnyan nyang menciptakan kader-kader Islami, pakriban nyang tuoh, kiban cara peutimang nanggroe, kiban cara peutimang agama, andai saja hana Teungku, nyan ka kiamat, persoalan terlepas daripada geupajoh gaji. Nyan bahkan uroe nyoe deungon rasa nyan mungkin sang hana that tapeubungéh droe di Jawa. Itanyoe lam sithon hana tameuseudeukah meusaboh sak seumén keu untuk tapeugét dayah. Dan di Teungku hana geumita péng gadôh uroe malam geupeubuet-buet aneuk geuh. Daripada dijak cok péng pemerintah nyan dijak peugét jalan nyang hana manfaat, cukup rahmat item peugét pesantren, geutanyoe pih hana tabi. Apalagi uroe nyoe nyang na bak babah tapeusalah nyan. Peue salah nyan? Hana. Uroe nyoe nyang na peubuet merdeka, tok gobnyan geupeumeurdeka geutanyoe lam donya, geupeumeurdeka geutanyoe sampai di akhirat. Tapi justru droeneuh selalu neusampaikan Teungku Pancasila, adapun Pancasila. Enti neupeugah lôn seumah Pancasila, hana persoalan. Karena lôn ureuëng Islam, hana lam até nurani tanyoe taseumah selain daripada Allah. Dan ketentuan udeb geutanyoe tajalankan selalu sesuai dengan perintah Allah. Tapi adapun dengan cara berkeinginan geutanyoe taneuk cok merdeka, nyan hana saboh hal nyang na ditôb di ateueh rhueng bumoe nyoe, tapi mencela, menyalahkan, menyudutkan pengalaman-pengalaman nyang ka masa lampau nyan, peue mantong nyan itu merupakan kegagalan yang perlu menjadi motivasi pakiban cara ukeue geutanyoe beugét. Beugét ukeue kiban cara, tapi dengan tapeubuet perjuangan dengan budé gagal, dengan politik gagal, nyan taintrospeksi diri, peue kekurangan geutanyoe nyoe. Bangsa nyang beuhe nyoe. Otomatis tacoklah di masa kejayaan, meunyoe geutanyoe na lumpoe Aceh nyang merdeka masa indatu geutanyoe, beliau-beliau nyan ureuëng-ureuëng taat kepada Allah, ureuëng yang selalu senantiasa merangkul, menyambung tali silaturahmi. Tapi geutanyoe nyoe pakiban untuk tapeugét nanggroe, silaturahmi, bahasa yang menjadi mangat tadeungoe nyan hana lé bak babah deh. Dan lôn hana ingin memojokkan droeneuh, menyalahkan droeneuh, dan untuk neuturuti pakiban droeneuh neutanggap lôn. Tapi nyoe saboh bentuk rasa dukungan lôn keu droeneuh untuk tapeucok Aceh nyoe merdeka, bék neukheun keu Teungku nyang meutamah ngon. Karena manusia yang paling mulia secara terlepas daripada kepribadian, ureuëng yang senantiasa menjaga agama Allah dan memeliharanya. Nyan mantong bak lôn, yang mulia Teungku Haji Fadlun. Ha, inoe lôn peugah haba bacut. Lôn lahan piho tu. Jeuet, jeuet, jeuet. Ka, jeuet, jeuet. Silakan. Ya. Lôn tanggapi dan closing lé Teungku Agam. Bak ka padum jeuem keunoe. Silakan. Ka, silakan. Kiban Teungku Imam? Ka lheueh sigoe bah lôn kap mi dak jeuet. Oh, 3 minét mantong. Jeuet, jeuet, jeuet. Gèt, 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 gèt. Gèt jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada umat Islam ateueh ureueng donya nyang na siat, nyang na mantong geumeujak-meujak, terkhusus jih kepada ureueng Aceh dan bangsa Aceh. Lôn harap keuhadiran lôn inoe ka hana sanggob lôn peudeueng apui nyoe, setidak jih bèk menjadi sikrek kayèe untuk peutamah peurayeuk hu apui kah. Amban. Di saat tanyoe tatuntut kapasitas gob, secara otomatis tanyoe harus na kapasitas droe, kan? Contoh, meuseu tapeugah tatuntut bak Teungku Pancasila nyoe beugeupeugah merdeka-merdeka, di samping geupeurunoe akidah keuneuk bangsa, beugeusampaikan si lom tentang kemerdekaan. Apakah tanyoe nyang ka tatuntut nyan mampu taambilkan peran ganda nyan? Di samping tapeurunoe akidah aneuk bangsa dan tapeugah tentang ideologi Aceh Merdeka. Amban. Mungkin lôn hana panyang lôn peugah haba, seumaken panyang lôn peugah haba, mungkin seumaken salah. Anteuk nyoe fatwa dari lôn sidroe Imam Besar APAM. APAM nyoe adalah Asosiasi Pejuang Aceh Merdaulat, Aceh Mulia, Aceh Merdeka. Takbir, Allahu Akbar. Sibeurangkasoe nyang peugah teuntang ideologi Aceh Merdeka, apabila narasi jih terjadi perpecahan di kalangan bangsa Aceh, nyan keuh pengkhianat nyang seubeuna jih. Nyan fatwa Imam Besar APAM, Asosiasi Pejuang Aceh Merdeka, Aceh Merdaulat, Aceh Mulia, Aceh Mesraya. Takbir, Allahu Akbar. Jroh kru seumangat, luar biasa, singkat padat. Teungku Imam. Silakan Teungku Jarum. Ya. Siat teuk tajuk bak Teungku Agam closing. Silakan. Ya, betul, betul. Jadi kan lôn, betul. Seulama lheueh perdamaian deuh lôn kalon, berarti sampai uroe nyoe, nyoe na sikrek beudé angén nyang lagak that dari Belanda. Meunyoe jameun, meriam-meriam di Aceh nyan iba keudeh u Museum Belanda, dipajangkan bahwasanya kemegahan Aceh masa lampau, watée masa kerajaan, geuteuntang Portugis-Portugis, penjajah-penjajah nyang trok Aceh. Tetapi, dari phon lheueh damé ta uroe nyoe na sikrek beudé angén dari Belanda nyang su cukup raya, efek cukup beuet. Bahkan, beudé angén nyang dari Belanda nyan, ijih iteumé-mbak ho-ho nyang galak. Hana paih keunoe, tembak keunoe, hana paih keudeh, tembak keudeh. Kadang-kadang cicak-cicak itembak ngon beudé angén. Maka beudé angén nyang dari Belanda nyan, nyan geutanyoe ada jeuet keu payah tatuka. Leubeh paih beudé Indonesia sang meunyoe takalon meunan. Jadi harapan ulôn tuan, meunyoe ureueng droeneuh hawa neuh beudé, nyoe neupakék lah beudé nyang paih, seukop jih beupaih watée neuteumé-mbak pih beuakurat. Bék sampai lagée beudé angén Belanda. Hana peue-peue pih nyang na su raya ka bucok loteng-loteng, bucok bong-bong teuh. Rugoe geutanyoe taduek dalam beuneugara. Maka geutanyoe payah tapakék beudé nyang akurat. Meunyoe akurat beudé Indonesia, pakék beudé Indonesia. Meunyoe akurat beudé angén Belanda, ka kheun pakék beudé angén Belanda. Meunan bacut daripada ulôn tuan. Jroh gét, terima kasih ya. Ilôn hana meuho, maklum mantong ya, ilôn. Ureueng, tapi luar biasa. Teungku Jarum, kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Jroh, Teungku Jarum, alhamdulillah, yang penting, dan rekan-rekan mandum, mudah-mudahan na hikmah nyang rayeuk bagi geutanyoe kah. Kiban cara singoh beuleubeh gét buet droe teuh keudroe teuh ilée nyang tapeubuet untuk leubeh gét teuh ukeue. Jroh tapeujok laju bak Teungku Agam, mungkin na closing atau peue na tanggapi. Saleuem teuka Teungku Bersia. Silakan Teungku Agam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mungkin Teungku Bersia na ingin disampaikan sebelum closing lé Teungku Agam. Silakan. Bah nyang ka memang tengah berdiskusi di sini, selesaikan julu kan? Lôn simak. Ka closing yo, ka neuk closing masing-masing yo, Teungku Agam geupeugah keuneuk treun. Mungkin na droeneuh ingin sampaikan sesuatu. Gét, izin. Teungku Bersia, silakan. Izin rakan-rakan mandum. Teungku Agam, Pak Pres, Bang Excel, mandum nyang hanjeuet lôn sebut nama saboh-saboh. Jadi, lôn nak sampaikan manoe bahwa meunyoe takalon dalam saboh tatanan bangsa, nyan harus na keseimbangan, maka bangsa nyan akan stabil, balancing, ya. Keseimbangan dalam struktur atau dalam sistem berbangsa, bernegara, bermasyarakat di Aceh nyoe ka timpang. Kiban timpang? Ketika surplus bak saboh bideueng, nyan pasti akan melahirkan masalah. Contoh, uroe nyoe geutak le ureuëng Aceh kuliah di FKIP dengan cita-cita jeuet gak honor, aleuh nyan jeuet keu PNS di jalur guru. Maka geutak le ka SPD dan SPDI di Aceh. Surplus, nyoe secara data yang berbicara, alumni perguruan tinggi Aceh nyan didominasi oleh para sarjana pendidikan, sarjana FKIP. Karena lapangan kerja yang paling deuh dikeue mata adalah dunia pendidikan di Aceh kan. Maka ureuëng berlomba-lomba untuk gak meualat keunan. Aleuh nyan, surplus di bideueng hasil panen, meuseuteungoh le that-that di watée bersamaan le barang, nyan harga akan rendah. Maka reuloh harga capli meuseu. Reuloh harga bawang, maka ureuëng nyang ka semula mengeluarkan berbagai macam pengorbanan dan usaha, rata-rata rugoe ketika panen bersamaan dengan surplus barang di pasai. Maka lôn kalon di Aceh uroe nyoe surplus ureuëng jak beuet. Lôn ulang sigoe teuk. Di Aceh surplus ureuëng jak beuet, jak u dayah, atau surplus teungku, minus teknokrat, praktisi, teknisi, dan pelaku-pelaku kehidupan yang fardu kifayah untuk beuna dari bangsa Aceh. Para ahli kureueng, suah ta-impor dari luwa untuk membidengi hal-hal yang sifat jih adalah fardu kifayah bagi saboh bangsa. Tapi surplus ureuëng jak beuet, surplus ureuëng baca doa, surplus ureuëng preh zakeuet, surplus ureuëng mat tima, surplus ureuëng tulak breueh, surplus masalah dudoe. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh hana neukalon nyoe sebagai masalah, Oleh Teungku Persia, surplus nyan peue lé? Surplus artinya berlebihan dari kadar yang seharus jih. Oh, jroh, jroh, jroh. Neumaklum mantong kamoe ureuëng jak u blang, ureuëng jak u laôt, hana tamuphom. Lanjut, lanjut. Ya. Jadi nyoe logika dasar, logika sederhana nyoe, apapun yang berlebihan ketika melampaui kadar balancing nyan merusak tatanan, timpang, ketimpangan meunyoe dalam hukum ekonomi kan. Jadi surplus ureuëng jak beuet menghadirkan masalah mistika yang luar biasa rayeuk di Aceh hana selesai. Jadi ureuëng daripada gak meuubat, leubeh gak piléh gak meurajah. Atau ketika gadoh honda, daripada geulapor polisi, gak jak ilée gak tanyong bak ahli-ahli kutika. Oleh karena nyan, keseimbangan nyoe gadoh di bangsa Aceh karena tatanan nyang ka hana liat nyang matu kan. Jameun di masa kesultanan, di masa sistem mantong udeb, mandum ka teratur karena profesi mandum ka memang harus berjenjang. Jeuet keu teungku phon harus memulai karir mulai dari gampông, jeuet keu wakil teungku di meunasah. Kemudian ketika karir berjalan, jeuet keu teungku meunasah di sinan. Lalu nyan jeuet keu teungku imum masjid mukim. Selanjut jih, jadi karir yang berjenjang, maka gelar-gelar pih jelas dari teungku, teungku syik, teungku imum, teungku gampông, teungku imum, imum rayeuk. Meunyoe jinoe kan hana lé nyang boh atô nyan. Mandum boh nan droe, Abiya, Abati, Walid. Saboh tradisi nyang hantom tadeungoe di masa lalu. Tanyoe na peradaban droe teuh, 1000 thon leubeh peradaban Aceh. Na istilah droe teuh, bahkan dalam keulamaan. Tapi hana tasadari surplus wilayah kehidupan bangsa Aceh uroe nyoe, wilayah jak beuet, wilayah dayah, nyan karena sangat-sangat sakral, sangat-sangat sentimen hinan, ya, sangat-sangat sensitif untuk tabicarakan, maka ketika hana tem bicarakan, jeuet keuh lagée nyoe rupa. Di saat bangsa lain berlomba-lomba menghadirkan para teknokrat, para ahli rudal dan roket, ureuëng droeneuh membanggakan Aceh le that ureuëng mat tima. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, mungkin na neuk sambung. Luar biasa, kru semangat. Teungku Persia. Jroh, Pak Pres mungkin sebelum, mungkin na closing, lain tajuk bak Teungku Agam closing cit. Silakan, Pak Pres. Jroh, subhanallah. Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Jadi, nyoe mungkin harus clear lé. Bahwa geutanyoe fase demi fase nyan ka tameuhabéh-habéh jih. Semoga Aceh nyoe beudaulat dari sebuah provinsi nyang ka memang ka na lam sejarah dari DI/TII nyan. Dan Wali Allahyarham berusaha untuk memperjuangkan berkembali menjadi sebuah negara lagée lam sejarah awai. Tapi ternyata 2005 lagi-lagi nyoe gagal. Nyan beuclear lé. Dan terjadi perusakan peradaban yang luar biasa selama 29 thon Wali di luar nanggroe, hana sokongan internasional, dan kemudian dalam nanggroe geumuprang meukacoh le, keureubeuen ureuëng luar biasa. Nyoe geutanyoe saboh renungan yang sangat miris sebetulnya. Tetapi rakyat mantong tabah saba dalam menghadapi nyan, walaupun oleh petinggi sampai ka 21 thon hana ungkapan lakée meuáh terhadap keureubeuen rakyat luar biasa, kemudian perjuangan hana troh lagée tujuan. Dan malah ureuëng-ureuëng nyang na di dalam perjuangan nyan ka geucok mangat jeuet keu gubernur, jeuet bupati, segala macam. Tapi sementara rakyat sengsara, hana keadilan, hana kemakmuran. Nyoe beuclear ya persoalan. Dan kemudian fase yang ketiga, fase yang keulhée nyoe, nyoe gohlom na. Gohlom na perlawanan baru jih keuh. Gohlom na struktur baru keuh. Gohlom na pemimpin baru yang legitimik, yang memang ka diakui kembali. Ka berjalan lom perlawanan baru, nyang gohlom na Teungku Meutuah. Seumusti jih nyoe nyang peureulée tapeukuat laju silaturahmi di kala di antara geutanyoe gohlom beuhe cok sikap di garis depan. Kiban cara beumeungumpul geutanyoe bangsa-bangsa nyang fokus terhadap perjuangan nyoe, beulahé sok-sok pemimpin lom. Beulahé lom kabinet lom, beulahé lom panglima-panglima prang lom. Tapi keutika nyoe gohlom lahé, tinggalkan narasi-narasi peumecahan. Ilôn peujeuet kukheun barangkapeue. Misalnya di Teungku Agam geukheun keu lôn presiden fase, presiden nyoe, lôn jeuet kukheun barangkapeue kan nyan. Tapi kan hana bermanfaat ni. Hana göt jih kata-kata nyan. Ia tapeugah nyang substansi. Bahwa Aceh uroe nyoe, mandum ureuëng nyang meujak-jak di Aceh nyoe, meuhuköm ngon huköm Pancasila nyan real. Beda watée geutanyoe sigohlom menjadi bahagian pada Indonesia. Geutanyoe meuhuköm mungkin dengan cara droe teuma masa awai. Nyoe harôh tapaham. Maka teungku-teungku dan mandum ureuëng nyang na di Aceh nyoe, nyoe meuikat huköm nyan. Jadi apabila salah geusampaikan hal-hal yang menyangkut dengan Indonesia, nyoe na huköm nyang jeuet ditindak segera. Segera, 24 jeuem ditindak. Nyoe bék na indikasi nyoe tapeuhabéh teungku-teungku dayah tu. Sigohlom na perjuangan baru, semoga teungku-teungku nyoe beugeulawan. Sementara geutanyoe nyang tinggai di luwa di nanggroe bebas, gohlom mampu untuk tabuat lom saboh konsep. Semoga nyang awai gagal, ukeue bék gagal, pakon gagal, nyoe hana taevaluasi. Sabe lôn peugah, gagal di awai adalah nyang mubat ureuëng muprang gaki karena di luwa nanggroe hana sokongan internasional. Karena memang hana ureuëng. Lhée sagai. Wali, Malik Mahmud, Doktor Jini. Laén hana. Walaupun lôn tinggai di Australia, lôn kon kabinet Wali. Meunan cit Teungku Fadlon dan ureuëng-ureuëng laén hana lam kabinet Wali. Nyang na lhée sagai. Na ci bayangkan man lhée nyoe ureuëng ka tuha. Teuntée nyoe saboh evaluasi dan kajian tanyoe. Nyang peureulée bék lé meuulang. Apabila na konsep perjuangan baru, nyoe bék lé teuulang keugagalan nyan kiban cara. Bék lé tapeusumpah ureuëng dum. Bak ujong, woe keunoe ho ayu ayam pen. Hah? Woe karena sejarah, kon woe karena penderitaan rakyat nyang keureubeuen luar biasa, na ureuëng hana meupat kubu dum. Hana peurtanggongjawaban gaya. Tapi rakyat hana cit lakée tanggung jaweueb. Nyan ban bansa Aceh. Hana cit teungku-teungku dayah ka lakée tanggung jaweueb. Ka pakon kacok damé uroe nyan, pakon cit uroe nyan ka peugah meunoe, ka peugah. Hana cit. Nyan ban bansa tu. Bék hadir geutanyoe uroe nyoe, pribadi-pribadi, tiak kheun-kheun lom keu rakyat nyang teungoh miris peurasaan karena hana lagée cita-cita. Nyoe closing lôn jeuet neupakée closing, maka geutanyoe mari tabangun hubungan kembali. Semoga fase nyang keulhée nyoe kiban kira berjalan perjuangan beulagée era, era nyoe ka modern, kon lé era jameun. Era teknologi, era igob kai peugöt rudal, kai peugöt drone, kai peugöt bermacam-macam tu untuk persiapan pertahanan. Geutanyoe sapeue tan? Beudé tan, teuntra teulatih tan, sapeue tan? Sabe-sabe tapeugah hana po nyoe, salah po jih, salah po nyoe, salah po jih. Ka habéh watée. Jadi nyoe jeuet closing, sigoe teuk Teungku Pat ulôn, neutobat, bék lé neuhina-hina Teungku Dayah. Bék lé na peusalah-peusalah nyan. Meunyoe neupeugöt perjuangan, peugötlah perjuangan lom, kiban cara beuberhasil. Lagée nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cukup bijak bahasa Pak Pres. Closing luar biasa. Kru semangat, kru semangat bangsa. Allahu Akbar. Silakan, Teungku Agam. Oh, belum hana roh lôn, Teungku Zia. Oh, hai, roh. Closing. Tajak Teungku Agam dilée. Kan gobnyan kadang na ho keuneuk jak. Silakan Teungku Agam. Ya, terima kasih. Luar biasa. Jadi, tatarik kiban, Teungku Hos. Haji, ya? Silakan, jeuet, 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 jeuet. Ya, terima kasih. Na peureulée watée bak closing, Teungku Agam kan, neulakée beuh. Silakan. Ya, terima kasih. Luar biasa diskusi malam nyoe. Tameudoa beujeuet keu amal ibadah dan beucarông mandum bansa Aceh, bék sampai geutanyoe saboh bansa Islam Aceh jeuet diadu domba, sampai peucah bansa Islam Aceh nyan nyang saboh akidah, saboh agama teuh, saboh nanggroe teuh, sehingga le that. Cuman sayang, propaganda murahan. Na bu umpama beudi, beudi angén. Padahai ulée mangén, karena kai meurumpok ngon angén, dipeugah beudi angén. Inan keuh jeuet keu korban politik oleh pihak sipa-i di, istilah dininibobokkan, dipelihara bahasa geutanyoe. Jadi poin jih phon, bansa Islam Aceh nyan diadu domba dengan berbagai propaganda dan proksi yang dilakukan melalui ureuëng-ureuëng Aceh nyang keudroe nyang hana istiqamah. Nyan nyang phon. Nyang keudua, le that aneuëk muda uroe nyoe kon mandum. Arti jih na mungkin yah jih keureubeuen daripada politik, peu keuh keunong timbak bak GAM atau bak sipa-i hana tatuoh tanyoe. Jih akibat kekecewaan dan menjadi korban politik propaganda. Nyoe teumasok ureuëng tuha. Ha, jadi nyang cukup tasayangkan, propaganda murahan Teungku Presiden tujoh geuluheu alias Presiden, bukon Presiden clear, nyoe kana clear bunoe. Phon Presiden palsu, padahai geuseubut nan lôn nama balahan. Seubut tanyong kan? Jadi, di gobnyan geupeugah propaganda, geugiring, seakan-akan geubela perjuangan, padahai geuanggap perjuangan nyan gagal. Jadi, sinoe kan terjadi paradok. Di sinoe leumoh propaganda droeneuh nyoe siki. Nyoe peureulée neumeurunoe iéleumé propaganda, neuklik lôn rot likot nyang lôn peurunoe beugöt, bék na meurunoe bak Jawa, sayang droeneuh. Enteuk jeuet keu korban politik Jawa, politik Indonesia, korban politik Indonesia nyoe sangat disayangkan. Meunan cit aneuk-aneuk muda nyang boh nan droe geuh macam-macam, nyoe propaganda nyan ka seb, neuhentikan keudeh. Karena meunyoe neucek jejak digital, peue nyang lôn peugah nyoe adalah kepentingan nasional Aceh, kepentingan jamaah perjuangan. Karena lôn hana maksud lôn nyang hina sidroe-droe ureuëng, cuma ngon Teungku Syeki karena geuseubut nan bunoe. Jadi poin jih, di sebalik dari lhée boh poin nyang paké rayeuk, tanyoe peureulée introspeksi. Pakon perjuangan Aceh nyan hanco? Karena dipimpin oleh ureuëng-ureuëng hana istiqamah. Termasuk kegagalan Pusa Budobreh, kegagalan, peukheun jameun 8 November Sirarakan karena na penumpang gelap, di sinan pih hana istiqamah. Dan destination perjuangan jameun Sira nyan diganggu oleh kepentingan asing, penumpang gelap, bék tapeugah lah. Uroe nyoe ka jeuet keu ketua Banser, ka jeuet keu anggota DPR RI dan seterusnya lah. Jadi nyang keulhée, propaganda murahan nyan itamong dalam MoU. Akhé jih dihina perjuangan, dikhianati perjuangan, tetapi na upaya dari ureuëng-ureuëng hana muphom politik, diseakan-akan nyan berakhir di sinan ipeugah. Karena ketika geutanyoe tatarik garéh, perjuangan Aceh Merdeka adalah perjuangan picrok penjajah ngon antek jih. Kon MoU, kon partai lokal. Dan nyawöng darah bansa Aceh ruhueng dada Teungku Abdullah Syafi'i kon tajak gantoe ngon partai lokal. Kon tajak gantoe ngon geudong wali nanggroe nyan Teungku, kon, Teungku, kon, kon. Maka buka hati, buka pikiran, geutanyoe kon bansa meuli-meuli. Dan Jawa nyan bansa nyang hana jeulaih, nyang bansa kingkeung nyan nyang harôh tausi. Karena dari jameun Belanda jih, ka jeuet keu meursusi Belanda, ka jeuet keu nil. Dipoh ureueng Aceh luar biasa. Na bukti kan? 2750 droe jih nyan cuma 15 droe saja Belanda, laén meumandum bijéh-bijéh blah di laôt nyan. Jadi peue teuma nyang tapeugah uroe nyoe. Tanyoe bèk jeuet diadu domba lé, bèk na lé bi keuseumpatan peukeu lam TikTok. Dia peugah propaganda tetapi direduksi perjuangan. Ha? Dipeugadôh nilai-nilai substansi perjuangan. Nyoe sedih tanyoe. Padahai ka tuha, nyan aneuk muda hana teupeue-teupeue, kadang si Lamia gob, duek Malaya kadang tak manok, peugah haba sangat intelektual deh. Padahai ulèe mangén, peugah reuh budi angén. Meunyoe hana Belanda, meujawa pih na inoe pih jubu. Jadi kan meunyoe hana Belanda, meunyoe hana, nyoe bèk, aduh. Saba, saba, aduh, saba. Jadi, ketika merasa watèe lôn peugah, nyan keuh nyan penjajah, kheun dan antek penjajah. Nyang hana merasa, hana masalah ngon lôn. Nyang merasa, memang lôn pancing supaya merasa. Nyan kan strategi lôn peugah haba kan. Ha, jadi poin jih, ketika na aneuk bansa uroe nyoe dibela kepentingan penjajah, peu kheueh jih off all level, meumandum predikat status sosial. Ketika bansa nyan dimeuseutia ngon penjajah, hana dilawan lé penjajah, hana itusoe lé soe status bansa Aceh. Nyoe bahaya. Dan ka seb 80 thon geutanyoe tabiarkan penindasan terhadap uji coba-uji coba yang dilakukan secara propaganda dan proksi. Nyoe harus tahentikan lé geutanyoe. Kalimat lôn kon kalimat jak cela-cela ureueng kecuali hana muphom politik jih. Nyang lôn peugah nyoe ukeue dari segala kotak Pandora nyang selama nyoe ditanom lé sipa-i nyan. Tabuka, sehingga fanatik buta di dalam GAM uroe nyoe ka gleh. Hana lé fanatik buta lam GAM. Kecewa awaknyan deungon dikoh budé, kecewa awaknyan deungon dijanji-janji lé sipa-i nyan hana ditepati. Sementara nyang diseubo-seubo uroe nyoe hanya tokoh-tokoh padum droe saja. Ha, nyang dipeukaya Jawa transmigrasi, ureueng Aceh 6.000 hektar nyang dijanjikan peulom aneuk ata tanyoe harta pusaka dijanjikan hana ibi. Nyang di Jawa blah di laôt 10 droe ka meuteumé 2 hektar, meuteumé tanoh, meuteumé rumoh, meuteumé jatah udeb. Nyoe kan tamah-tamah watèe haba-haba sesat, ka tamah-tamah watèe aju. Hana mungkin. Oh, maaf. Nyoe agam istri ginong ya hana pri-pri bak dipeugah haba. Kalon. Pak, tenang, Pak Pres, tenang. Droeneuh merasa lôn peugah propaganda murahan ka beungéh. Jadi, Pak Pres, teungoh lôn peurunoe droeneuh supaya bèk lé peugah propaganda murahan. Neujak peugah wali menyerah, berakhir ngon MoU, kana fase nyoe, clear nyoe, clear jih. Bèk neujak mita kepuasan batin lam TikTok. Neumita kepuasan batin, neubeudôh teungoh malam seumayang tu. Neumeudoa beupanyang umu neuh, beuteumé kalon Aceh merdeka. Nyan harapan lôn. Jadi, poin jih di sebalik dari diskusi nyoe, watèe PKB nyoe, geutanyoe bansa Aceh adalah bansa pejuang, fighter man, ikheun. Ha? Geutanyoe struggle, geutanyoe kon pecundang. Bansa Aceh nyan mandum pejuang, kecuali ureueng-ureueng nyang ka gadôh marwah, ka gadôh istiqamah jih. Maka tapeugoe sabe, tapeugah, "Hai teungku-teungku Pancasila," nyan kan warning seubeutôi jih, mengingatkan. Pancasila, nyan kan warning seubeutôi jih. Kalau Teungku Syeki, trok lé Teungku Syeki. Tenang droeneuh Teungku Syeki. Kan trok kupeurunoe beulagak droeneuh. Ayo, nyoe kupeurunoe keu ureueng laén kan trok bahaya kan. Jadi, oke. Mudah-mudahan di sebalik dari diskusi nyoe, jeuet tacok hikmah bahwa Aceh nyan adalah milik bansa Aceh. Indonesia adalah pendatang haram dan penjajah. Hanjeuet lé ta-eu ruman jih, hanjeuet takalon lé ideologi jih. Ideologi Aceh adalah ideologi Islam. Nyan meuneumat geutanyoe. Meunyoe ureueng Aceh hana lé dibela keupeuntengan Islam, hanya seubatas dihafai-hafai Islam di dayah, teusat lam meuseujid, nyan ka meuramah lom tanyoe. Jadi, geutanyoe harus bangkit dan melawan dengan konsep fisabilillah, jihad dan syahid demi amar ma'ruf nahi mungkar. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, hadanallahu wa iyyakum ajmain, barakallah. Terima kasih keu Teungku host, terima kasih keu Teungku Syeki, meu'ah beuraya Teungku Syeki, peureulèe beucarông, neu-DM lôn rot likot. Supaya bèk peugöt propaganda murahan uroe seupôt. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.